Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha siza nemeko kaGeorge Mahlowu ekusingathi ke ikamva lakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs ithande ukuba nkenenkene umfana omdala emveni kokubana kuGeorge Mahlowu ethe wabe yiyona player yonzakala kakhulu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Banawukhumbula kakuhle umfana omdala ubuye iimatches zibe ntathu zibe aphinde onzakale, abuye iimatches zibe mbini zibe ntathu aphinde onzakale okokoko umfana omdala. Loo nto ke ikhokhelele ekubeni ke iKaizer Chiefs ibone into yokubana ke kusingathi into kaMahlowu ayikho. Nawukhumbula into yokubana ke uMahlowu lo uneesizini eziyi-4 phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs basibala kakuhle umfana omdala esuka phaa kuMoroka Swallows. Umfana omdala icontract yakhe ngoyifikelele esiphelweni ke ngoku uzothi ga ngoku, and iKaizer Chiefs ayikezi ngaphambili imbeke phantsi ithethe okanye itsho into yokubana ke cinga ntoni na ngekamva lakhe. Yiyo loo nto abanintsi besithi noba ke iKaizer Chiefs nayo ifikelele esigqibeni sokubana noko le player noke limala njalo ngoku mayibe yantlukwana, kodwa kayikazikhuphi kezo ndaba ke iKaizer Chiefs isathula uthe cwaka. Nawukhumbula into yokubana kushiyeke iigames eziyi-10 beke kuvalwa isizini. iKaizer Chiefs ishiyekelwe imidlalo eyi-10 into yokubana ke kubeke kuyavalwa kule sizini. Esingazi ke noba ke bakumnikeza ithuba ke kwezi matches ishiyekileyo uMahlowu into yokubana ke aphinde azibonakalise njengesiqhelo ke kwisizini ephelileyo wanikwa ithuba kuNedbank Cup umfana omdala sekuphantse kwaphela ngaye wazibonakalisa ke kuNedbank Cup umfana omdala aphinde iKaizer Chiefs ke yaqonda into yokubana ke noko uGeorge Mahlowu lo ikusingathi usaphila, sisenoqhubeleka sisebenzisane naye. Emveni kokwaphinda uguqaqa wonzakala futhi uMahlowu, wabuya waphinda wonzakala futhi uMahlowu, wabuya waphinda wonzakala uMahlowu. Into ethetha ukuthi umfana omdala ixesha elinintsi ulichitha ekwi-injury phaa kwiqela leKaizer Chiefs, akalichithi ixesha lakhe esemabaleni okudlala. Yilaa nto ke yenza ixhala kumanagement eKaizer Chiefs. Endicinga into yokubana ke nabo phambi kokubana bathathe isigqibo ngoMahlowu baqale bahlala phantsi bajonge imeko le kaMahlowu into yokubana xa sinomsayinisa icontract lo mfana okanye noba ya-3 years okanye ya-2 years asizubethakala na, ngoba kuyenzeka ngesizini eyi-1 alemali kayi-5 okanye kayi-6 umfana omdala. Into ethetha ukuthi ke ikota yemidlalo apha ke kuloo sizini akazuyidlala ngobe ehleli kwi-injury. Nezo zinto ke ndiqinisekile iKaizer Chiefs ke phambi kokubana ke ithathe isigqibo ngaye iqale yacinga ezo zinto zakhe zokulimala. Yiyo laa nto sithi ke thina ke ingenzeka ukuba ke sisiphelo sakhe uMahlowu phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Uzothi kha ngoku ingenzeka uba iKaizer Chiefs ke izawucinga ukumkhulula emveni kwale sizini, ngoba ke uzothi kha ngoku awukabikho nto izileyo kuye malunga nomcimbi wecontract kusathulekile. Nani ke baphulaphuli ngakalingene nitshoni into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.